Nathan Pose. Ulweni bethuna igama lami sekwakoZintlelimba. Ndithi make ndinikhumbuze man ngoDisemba sisuka kuye. Kukho izinto endandike ndazivideorize but I did not edit the vlogs. Mhlawumbi lixesha le-right eli loba ke sikhumbulelane loo nto benditheni yini. I hope that you guys will enjoy this vlog. Very random. It's clips that never made it. Please do like, comment, and subscribe. Quick update now that my friends have gone home. Nandia town in the girls. Okay, so Dimna girls is here down to get a few things. Is that 5, 4, 3, 2, 1, let's go. Is that what is it? 5, 4. Is that what keep telling this? Kaditi guys. Right guys. Asbona guys. This thing I don't say is gabo so I must say. 5, 4, 3, 2, 1, let's go. Ah, wait for it. Ungandithengela uVodacom we-10 rand kodwa ke bendifuna uwe-20 rand oza ndigcina. Uzafonela bani? Abantu bam. Hayibo. Bani mntoko? Baninzi. Hayibo malumbe. Bazakona kule 20 rand ke. Bazakona. Andiwazi ngasundongeza xa ufuna. Sathi ke apha sisaya edolophini. Imoto yasuke yakhwela phezu kwelitshe. Kwakho iphantsi. Yayingathi sisemovini. But ke zaka konzakala mntu. Uyakhumbula usithi kubekusela uba nadim ndedwa omdaka. Andani noba bewuthathana ubhuti lomnqwazi okanye bewuthini. Njema bendilahlekela umnqwazi mosipha kuye. Ndifumile pha phantsi kwetrasi pha kuye. Kudala mbuza ngawo ba. Utheni ungamphi kaloku icacile yakuthanda. Uyabhala. Uyabhala. Phela ngawuceli. Uyakhumbula usithi kum usithi mna ndim ndedwa kahlabanga. Bade. Ngoku ninjani ninafa? Umisa ngaloo nto. Yes, ndimisa ngaloo nto ichansi Kuba ngoku ninjani nina? Ninjani nina? Le nto besigqiba ithetha ukuba nizimatsatsa nina. Okwanela nje. Owner leya. Lamfani? Lo. Ziyi-2 iitrak zakhe. Oh, hayibo. Okanye udla kothenga phi wena? Ayi-right le ndawo. Right. Ziba imalini ezi. Hayi namhlanje ususile intweni? Mfota yena. Ziba imalini ezi zakho igomagoma. Eziphi? Ezi zakho. Nazi ejonga phaya. Ingabi le khala yakho. Ikhona ezibheji.
zijonge kaloku sana ungathatha size 5 kodwa ngoba size 8 size 8 hayi linganisa linganisa ufuna uthini ufuna ukuqobaza njalo smile kaloku yeza awoyi adiyazi mfana kanjani ufuna unila kabasi abantu basecala bacimba nje umuntu wase-TV nomane besithi SABC befuna uvela. So we went to Boxer ndiyakhumbula siyothenga ke intwanantwanana because kaloku kwasekugqithe nomgidi igrocery bushokoxoka bengasavuyi ke abantu basecala bezawuvela eTV. Ngose ndiqobile khona into obuselebrity apha kum. Yo, I'm looking at these videos and searching la. Anyway, sahamba ke sayothenga izinto. Khona into bendicacisa. Like we went to get some toiletries and food. Nje nothing major in preparation for Christmas. Brother. Kutheni undithembile mna? Andivezanga wena ndiveze. Hayi ndingakuveza kaloku lo bhuti ucela baba into ethi mandikuthengisela bhuti. Capha suppose uba ndinomntana sana uyandibuza ii-pampers ngophi u-4 plus anazi nix. Thatha uthathe ne-Alpex. Yo, hand end man. Thatha ne-hand end. Nina abantu banomakhulu kayise makhulu beni bathanda ntoni? Because ndithe ndithengileka nento for sileke biscuits. Do you think that's enough? Andomdala oselebrate crush bazayo. Endimthele ijuice. Muthatha ijuice. Can you write my channel? My channel right. Tropic. Impahla ndicinga ngoku usafune bazosithatha sithini masifona baphandle show Martin, bunbuze conversations with you, Pali? No, but especially with one more. Oh, okay. Son, I'm waiting on Anel. So guys. I'm not telling you, Anel too, but I tell you days, then we get whatever you see. And then after this is one, I might not have the time to tip up because for me flat, I think it's on 2% by switch off anytime. But here we done with everything. This is what years ago. This is like a
esidini. Xa unemali baby girl. Uyalispoiler. Thank you. Pues there's an infinite I wanted to use the bathroom car park. Kuthiwa isebenza akho manzi sixole. Kuthengisa njani ukutya then abantu bengakwazi nge-toilet. That is so annoying. So you can't even enjoy the food because you need to use the bathroom but there's no bathroom. Sana ndibonile isi-order bawusethe zonke phasa phansi. you're wrong. Hayi nxa bebefake edekini Oh, you're ezininzi. wrong. That into most but it's Yeke lapho. hayi nokho Christian. So ezinye zezasendlini ezinye zengumminco wethu walapha. This is what we ordered. All Starbucks. No red Starbucks. As I said, as you know. So only Sprite or Coke. I got this Sprite or Coke and I put a story there. The fans are wrong. So they are sending as all as. That's That's yours. It's mine. The Coke being there for this one. That's why I opted for this. Otherwise, not the Coke lover. Then we're gonna have this for dessert Sunday. Cheers. Okay. What's your rap stuff. Suthetha kaloku shira. Kaluyive. Tomato ngecabbage lihlaza. Yaphosisa uyazilethazi. Le agriculture yenza esikolweni kanti yandwa. Lethazi itomato. Lena Chicken breast. Chicken now. Ile phofu impumlo ba uyenze into leqala. Uanele lo impumlo ndibonile ba yitheni. uyecala uyezecala ngimbonile Ngembonile serious. Serious kakhulu nyani. Ufaka icala iwalo. Abantu akhona sathini Bamba ke ngokwami. Okay. Uthenge izihlangu ke ngoku. ulintanga yangenayo Zezibe kuthi amantoza. Zisakhupha. Hayi no kodwa yembo Pink for sofuneka ladies. bekhona for ladies. Yes, ya kwamba lezi azizakho wethu sokuyiso. Hayi ama ngomso sekule. Wena kukwaba khona umsebenzi. It is so weird. Apha endlini now that ku-8 kungekho bantu. Abantu baphela incam like bayangena endlini bafuna izinto zosela baphinde bambe. But to have the yard so clean and so empty, it's very strange. Etawuni ndiye ndaphelelwa yibhetri ke. Phelelwe yibhetri yacima, so I couldn't vlog the rest of the shopping and the stuff that we did. But all I can say is that we had a great time. Beautiful bonding session. A day that maybe I'll reflect on. For now, bye bye. Also, if you are enjoying this vlog, please do like, comment, and subscribe.
how we can push this random, okay, these random snippets of my days in Instagram. Boy, 75 to the week. Hayi ke phela kwento ezilalini ngoDisemba kusoloko nje kukho into ebumelwaneni bekukho umgidi phofu bingumphumo kwanguye nomgidi zidityaniswa ngemilenye so ndaza khona ke nomalume saza sizobaxhasa. Basondele ngapha ke ngisondelani ngapha mama sondela ngapha singosipho apha kakuyo okay ngenesipakathini utheni ngathi uyanqumla nangoku bakhulu uyani ozawuhambela phaa okay ngexesha lukhanywe besesuthwini kuye kwangena usiyanda ke ngumkhulu waka-Anel. Emva kokuba siye savuka saye ebumelwaneni apho bekukho umgidi nakhona sayoveza nje ubuso ubonakalisa into bangabana sinabo nto kunayo bekufuneka sithathe uhamba siye eLuphaphasi siwela imilambo neendonga siyoxhasa abantwana bakulo makhulu siyoxhasa uAnel. Ndiyawathanda kaMadlelo, ndiyawakhumbula kakhulu. Zizinto ezikumila kunje ezithi zisidibanise sithi chusu lusapho siyoxhasa abanye. Yes, bakhulu wena malume ucula John. Abakhulu uthi hawo umntana. Hey hey. Yathatha le ngoba uthanda. Yabona ukuthi nyathela imitya. Indlovu ayicindwa ngumboko wayo beleka. Cima khini.
Anele ubunobuhle. Oh, okay. Sana kuyabuza nje unkosikazi kabani ke sana. Njani? Nkosikazi. Sana xa ufike emzini funeke ufike ungazibandisi, ufike wenze lento yenziwayo. Bendiziphathela ifaskoti yam. Kuthiwa hayibo, unkosikazi kabani lo mhle kangaka, yebethuna kuthiwa lo nkosikazi womntu. Ndahlamba izitye but ngoku ndiyenyuka ndiyaphezulu kwenye indlela apha ekhaya ndiyojonga ukhazini bam. Gqiba uhlamba izitya ngoku and then akukenziwa nto ncam. Pop quiz to the regular people that watch Conversations with Z. Kuphi apha? Kuphi apha? Comment down below if you have guessed bakuphi apha. Apha ke bethuna kuseliphaphasi kwagcina apho makhulu akhulele khona, apho umama bazalelwe khona. Xa andizi apha ke ngoku ndiyagqitha. Hey, there's a motor pass here. Ndiyazibuza into yoba ngabana noba kwakunjani ukhulela apha. Nabo dokwala bazadibana noloba. Khame ndibonise ndiyathetha into inye ke nayo. Chocolate khangela ubuso ke senenkosi. Kuhlala apha phakathi. Uyandazi ke kule nkinga. Njani balu? Ndaphilile la balu.
bethuna kuke kamnandi cala kuDisemba esisuka kuye. Theke mandenze le vlog sikhumbuza nje into yoba ngaba na lifikile ixesha lifikile ilixa loba sixwaye imithwalo yethu sijonge isimbombo eMpuma Koloni kwilizwe lokhokholo bethu. Please do like, comment and subscribe. Igama lami ndinguZinhle.